fyrir strákan okkar, fyrir stórasta land í heimi, fyrir frost á fróni, fyrir blóm í haga, fyrir fortíð, fyrir framtíð, fyrir Íslendinga, fyrir alla. Róbert Gunnarsson, umspilsleikir í Króatíu, hvernig líst þér á? Bara fínt, gaman að fara með Snorra, fá hann með mér í ferðalag og það svona stendur heldur bara upp úr með þessu ferð. Snorri er einmitt hérna á kafrunni hjá okkur sem er skemmtilegt og þú talar einmitt mikið hann þegar við vorum úti í Serbíu að hann vantaði þannig á herbyggjaður. Já, ég var hérna, sem betur fyrir varum við voru bara einir herbyggjaður hann en skæpuðum ykkur bara saman. Meina, hvað breytir miklu ef við tölum að sumið að fá þessa póstæðin aftur, Óla Stefánsson og Snorra Steinn Guðjónsson? Ja, það eru svona kannski 5-6 stóðsendingum fleiri leik. Ég horfði bara á það hvað þið gefa mig. En þú ert líka félagskapin að því? Jó, en ég svona handboltalega séð. Nei, það er náttúrulega öllu gríni sleftu. Þá er náttúrulega bara mjög gaman og rosalega gott að fá það á inn. Þeir eru náttúrulega menn sem eru alveg sko með svo mikla reynsla að líka við þurfum að fá dráttabíl með sér. Það ber hana. Snorri Steinn setur upp í kerfi eins og hann ekki gert neitt annað alla ævi. Þannig að það er stórkostlegt að vera með hann. Svo getur maður sagt að hann að slæði til og svona. Hann hlustar stundum á mig og segir já og setur hann upp í annað kerfi. Þannig að þetta er samvinna, fyrst og fremst. Já. Eru þessi lið sem var að keppa á móti í Króati, Chile, Japan og Króatía, hvernig líst þær á þessi lið sem mótinu? Ég er nú ekki að það, ég þekki nú ekki mikið til Japans og Chile, en spilum alltaf við á í fyrra í hérna Svíþjóð á heimsmeistaramótinu, ekki í Austurríki Evrópumótinu eins og sumir héldu hérna. Þannig að við Japanna og það gekk vel og vonandi gengur það bara áfram vel. Þetta er allt annað þetta er lið sem gat stríddi hinum liðunum og getur alveg orðið okkur mjög erfiðir. Og já, svona það þekkjum alltaf Króatana og við þurfum bara fyrst og fremst að einbytta okkur okkar leik. Japan lék nú nokkuð vel á móti Austurríki einmitt á mótinu og þeir áttu mjög erfiðan dag. Austurríkismenn. HM mótinu. Og þeir eru erfiðan dag þannig að þeir eru svona sýnd við en ekki gefin. Já, það er alveg rétt. Og það er eitthvað sem að það er gott erfun að fá og þá inn hérna Óla og Snorra og svo náttúrulega alla hinna sem voru náttúrulega voru núna í janúar. Þannig að það er fá svona smá ró inn í mannskapinn. Það er svo leikinn á morgun á móti Nóri, senast að mörguleikur fyrir strembið móta sem eru að leika þrjáleiki á þremur dögum. Hvernig svona lítur á það leik og við hverju eigum að búast? Já, þetta er bara undirbúningur fyrir hérna mótið úti og hérna við þurfum bara að reyna fínpúsa á okkar leik og ná því útrú sem við viljum upp á framhaldi sko og þetta er bara komist við allir heilir út um leik. Er mikilvægt að spila sem flestum það allir svona skoða mannskapin eða allir bara spila á sterkastu liðin sem við verðum að keppa þessu móti? Já, það er náttúrulega að spila gumma því en ég held að þessi nú ekki endilega sá leikur sem móti að vera að skoða menn. Þetta er bara þessi mikilvægt að hérna fínpúsa liðið og spila mennskuna og þetta er náttúrulega gaman ef að hann getur notað sem flesta og þannig það er að segja að flesti nýtist. Það er alltaf best ef að þú getur rúla liðinu mikið og á þess að neitt finni fyrir því og vonandi getur við fara að gera það. Og við viljum fá fulla höll á morgun og stemmingu. Já, sjálfsög. Það verður gaman að fá smá svona páskastemningu hérna og fólki mæti í höllina og hvetja okkur. Og þið ætlaði að sína góðan leik? Já. Og móti sterkur liði, Noregur er ekki dauðla lið? Nei, Noregur er með gott lið og þeir mæti held ég með svona, eða þeir mæta með mjög gott lið og hérna, þetta verður erfiður leikur og hérna, verður fínt. Og við ætlum að vinna? Já, sjálfsög. Takk fyrir. Takk. N1 er stoltur styrktaraðili N1 deildarinnar. N1 deildin. Það sem stjörnurnar verða til.